siuno je rimani amo tonor ono soft copy rohka je receive copy omo o jaga o খুব polite language ke sini khumlung town committee tripura employees federation policy tisika omono porikhnari mani ulo sini chief executive officer bo bahai sentiment nangjaka tamni himalaya naidi khoroksa kormachari ni pisone ba urklogo bini poribar tong poribani jaiti gusti tong a jagao serai khonai porna tong school free na nango college free na nango tai loan house loan na jak gari paijak amon EMI rog na nang tamni himla chungoma kemni birodi thamani ya kebono musu TF ni bagi simiya but je Tripura tribal areas autonomous district council ni andaro je chakri khai tongnai rok ni je beton thik moteka time liu sogia ni effect paikha tamni bagai EMI interest bari thangnai pokoi thangnai amni bagai chung borok no request khainai saka je ka ar thangini chung saimangkha o je dileng mani omo ADC ni aruya bo jagao humale state government fund release khaika hangkang kaise tribal welfare ni hoite ADC o rang sok payu tar mane chung omo clearly saimangkha omo kaisa je state government ni je kuno karoni phono amo dilengi tongmani amno chung clear khairi ni chung strongly request khai kabukha kha khayo je chini o je words no botabono email kharo hanai state government omono nungmani pore chung kha kawu je omono tinini bisingo beton dia tongi de mano maya karon TF ni voice omo sara dunia soginai TF swing tonglak TF kesen tonglak TF tini yake khana fungni bisingo chini employee rogno chung omo guarantee ri sanai je borong ni beton maya sa chung thuglak chaglak nakang katai kotor suba khainai che omo kha khayo TF ni khorang bai kuno sarkar je omno ria khai tongani thungnani boni political game o sing tongya karon जों o boys labor rogno ba employees rogno beton ria hangka desh pujunto se week ni thangnai haisi karon jodi si chini executive heads legislatures rok jodi si je government run khaine rok boro buchi ka hangka o mahai inhuman act khaigana tamni himale the right of the salary for the employees are the basic human rights omno kuno politics by gadalnani amno sung sujog digla to